Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къенин зи суьгьбетчи язва ЦӀийи Макьарин хуьре школадин директордин заместитель, Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим, Дагъустандин халкьдин образованидин отличник лагьай тӀварарин сагьиб Шангъар Даждемирович Фейзуллаев я. Квез хвашкалди, Шангъар муаллим. Гьуьрметлу тамашачияр, Шангъар муаллим вичи уьмуьр аялар патал, чи акьалтзавай несил патал аялриз бахшнавайди я. Ада гзаф йисара хайи хуьре, Ругъунрин хуьре, алай вахтунда ЦӀийи Макьарин хуьруьн школайра кӀвалахзава. Еке тежриба авай, вуч тарихдиз гьамиша итиж жезвай кас, интерес ийизвай кас яз Шангъар муаллимди цӀи акъудна вичи хайи хуьруькай, чи вилик квай ктаб «Зи хайи хуьр Хъуьпуькъар». Къе чна куь танишарун патал, лугьудайвал, и ктабдиз сифте презентация ийизва. Шангъар муаллим, хъсан кар хьана куьне ктаб акъудна. Эхиримжи вахтунда чи районда, гьакӀ вири инсанри, Дагъустанда вири чпин хуьрерикай, тухумрикай, хизанрикай ктабар акъудзава, малуматар кӀватӀзава. Куь кьилиз и фикир гьикӀ атай тир, гьа идакай чна яб гузвай ксар танишрин. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Инсандин уьмуьр агъадихъай экъечӀна винихъай кӀизвай ракъиниз, вацраз ухшар я. Са куьнихъни са куьнизни килиг тийизвай, са куьнани вил алачир, акуна-такуна акъатдай вахт я. ГьакӀ хьайила са куьруь уьмуьрда чилин винел жезвай, чна гьар са касди акьалтзавай несилдиз чешнелу хьун патал чавай алакьдай са хъсан кӀвалах, са хъсан гел туна кӀанда. Гьелбетда, виридалай сад хьиз ихьтин кӀвалахар алакьдач. Месела, шаирри чпин шиирар тазва, художникри чпин суьретар тазва акьалтзавай несилдиз, музыкантри манияр тазва, хъсан устӀарри хъсан гуьрчег кӀвалер, драматар тазва. Гьавиляй зани и зи уьмуьрда завай жедай са гъвечӀи хъсанвал акьалтзавай несилдиз, зи хуьруьнвийриз амукьун лагьана, и зи ктаб гъиле кьаз башламишна. Ктаб кхьинин мурад зи ихьтинди: сад лагьайди, акьалтзавай несилдиз, исятда авай жегьилриз, чӀехи паяриз и хуьруьн тарихдикай, хуьре яшамиш жезвай инсанрикай, абурун кьадар-кьисметдикай, абур квел машгъул тиртӀа, гьадакай са хабарни авач, са делилни авач. Вучиз лагьайтӀа виш йисар алатнава хуьрер тешкил хьана. Я чаз кхьидай кас, я тадай са гьахьтин цӀар, чар са касни хьанвач. Гила генани хуьрер чкӀана, гьарни сара акъатна, гьарни са хуьруьн хьайи вахтунда, гележегда мумкин са тӀимил вахтунда сада-сад вообще исиллагь чир хъувун тавун. Акурла патавай лячӀни фин хабар кьун тавуна. ГьакӀни зи сад лагьай мурад язва и шейэр аялрал, абурал, несилдал агакьарун. Кьвед лагьайди, квез чизва, 1966 лагьай йисуз тӀебиатдин чӀехи бедбахтвилер фена дагъларин хуьрера. Гьабурун арада яз Хъуьпуьхуьруьн арадани, хуьрени чӀехи залзала хьана, хуьр чкӀана, халкьдик кичӀ акатна. Алай чкадал яшамиш жез амукьнач. ГьакӀни абур вири райондин амай хуьрер хьиз масанриз куьч хьана. Куьчни гьикӀ хьана лагьай вахтунда, са вуч ятӀани себебар аваз хуьр санал куьч хьанач. Са пай Курхуьрел фена, са пай Макьарал фена, са пай Кьасумхуьрел фена. Гьарниз, гьарниз акъатна чкӀана. ГьакӀни кьвед лагьай мурад зи язва и хуьр агуд хъувун са-садик. Патарал алай инсанар, жегьилар, гьабур ийизвай кӀвалахар, гьабур гьина яшамиш жезватӀа, гьабур чирна, и чи халкьдал агакьарна са хийир-шийир хьайи вахтунда гьанал иштиракидайвал кӀватӀ хъувун. Кьвед лагьай мурад. Гьа и мурадар кьиле аваз гъиле кьуна ктаб кхьиз башламишна. Гьелбетда, ктаб кхьин гъвечӀи кӀвалах туш. Ктаб яргъаралди, йисаралди, варцаралди фагьум-фикир авуна кхьизвай шей я. Но за са гаф лугьуз кӀанзава. Гьикьван чна фагьум-фикир авуртӀани, гьикьван жува-жуван тарифар авуртӀани, ктаб сифте ктаб я за кхьенвай. ГъалатӀар амукь тавуна жезвач. Вучиз лагьайтӀа вири кӀандайвал кьилиз акъатмач и ктабдани. Бязи инсанар мумкин я и ктабда гьат тавун. бязи кӀвалахар и ктабда гьат тавун мумкин я. Гьавиляй за, зи чӀехи тӀалабун я, эгер гьакӀ чӀехи нукьсанар кваз хьайитӀа, заз багъишламишун. Амма кӀвалахар чна и ктаб кӀелда куьне, квез ишлемишдай сагъ акурай, и ктабдик чун ахпа яваш-яваш рахун хъийида. Чухсагъул, Шангъар муаллим, чи тамашачийриз лугьун хьи, и ктаб лап хъсанди хьанва, ам акъуднава Махачкъаладин Мавел чапханада. Ктабдиз ихьтин кьилер авазва: Куьредин ханлухвиликай куьруь малуматар, Хъуьпуькъверин уьмуьррикай куьруь къейдер, Хъуьпуькъвияр, карчияр ва Хъуьпуькъвийрикай риваятар. Квелди Хъуьпуькърин хуьр квез икьван багьа ятӀа лагьана кӀанзава, Шангъар муаллим. Тарих, Хъуьпуькърин тарих, гьада квез гзаф ихьтин топонимикадин делилар авазва. РикӀел хкин чна, чаз килигзавай ксарин чи рикӀелни. Гьелбетда, гьар са инсандиз вичи хайи хуьр багьа я. Кьуьгъуьр лугьузва, гьикьван дуьз чкадал, гьикьван хъсан чкадал, къулайвилер чкадал ахъайатӀани, катна сацариз хъфидалди вичин. Вучиз лагьайтӀа ам гьадан ватан я. Чунни гьикьван чаз къулайвилер патал хьайитӀани, гьикьван чаз девлетар хьайитӀани, хъсан кӀвалер, къар хьайитӀани, хуьр са вахтундани рикӀелай фидач. Аял чӀавуз фейи чкаяр, акьахар, гар, тарар, хьайи вацӀар, чархар гьамиша ви виликай карагда. Лап яш хьайи вахтунда генани. Аквадай ахварарни гьа хуьряй аквада. Вучиз лагьайтӀа ватан, ватан я ман. Гьа ина за са гъвечӀи Мазали Алидин шиирай са куплетни кхьенва ктабда. Ватан авачирди амансуз жеда, хажалат чӀугуна имансуз жеда, жерягь жагъин тийиз дармансуз жеда, зи дердерин дарман вун я, эй Ватан. Ватан виридаз гьакӀ хьана кӀанда, истиклу хьана кӀанда, ширин хьана кӀанда, хуш хьана кӀанда, ва чи мурад язва чӀехи несил, инсанрин, акъвазай несилдизни и чи хайи хуьр, чи район, чи Дагъустан, чи Россия кӀанарун, гьарда вичин ватандиз, ватан лагьана гьам хуьн. Жуван дувулар чир хьун. Дувулар чир хьун. Хуьр, Хъуьпуьхуьрин хуьр, икӀ хьанвайди са 20-22 километрдин райондин центрдивай дагъдин ценерив. ЯркӀи дереда. ЯркӀи дередин куьрен кьил алай чкада хъфей вахтунда вилик экӀянавай халича хьиз, суфра хьиз, кьуд хуьруьн къамат аквазва. Хъуьпуьхуьрин хуьр, ЦицӀигърин хуьр, ЧӀилихърин хуьр, КӀелерин хуьр. Патав гвай Рухундрин ва КуркӀур хуьр. Хъуьпуьхуьз хъфизва Цмурин кӀаникай, Гачалхуьруьн кӀаникай, Мехкерин кӀаникай, Рухундрин кӀаникай, винел дуьз акъатзава Хъуьпуьхуьз. Гьелбетда, и килигай вахтунда и хуьрериз, на лугьуди, ибур са бубадин веледар я, санал чара хьана са хизанда чпиз инал чил, бине кутуна яшамишзавай. И фагьум-фикир авуна, делилриз килигай вахтунда, атӀа архивриз килигай вахтунда аквазва хьи, и чи хуьр, Хъуьпуьхуьрин хуьр, и амай хуьрерилай фад арадиз атанвай хьтинди. Вучиз лагьайтӀа адан сергьятар вири хуьрерин кӀанерикай фенва, лап патаривай фенва. А хуьрер, за чирай, муькуьбур тӀимил геж хьанвай хьтинди. Хуьрер арадиз атанвайди я, лап фад заманайра атанвач, ну, са шумуд виш йисар алатнава. Къуба патай дявеяр авай чӀехи хьана, гьана гьабур тергиз авай лезгияр, гьа чкадин халкь. Гьана чпиз катна, чпиз чара авун патал атана гьа и хуьрер чпиз чкаяр кьуна. И ада Салигь муаллимди ЦицӀигъ наме ктабдани кхьенва гьакӀа, гьа Къуба патай атана ЦицӀигърин хуьр кутунва лагьана. Гьа чи архивриз килигай, делилриз килигай вахтунда Хъуьпуьхуьрин хуьрни гьана атай тухумри кутунва. Гьа тухумрин тӀвар язва Агъашкьулияр. Гьа хуьруьн агъа кьилелай хъсан чкадал, дуьз чкадал, хъсан раг квачир, яд квачир чкадал эцигна гьа и хуьр. 10 кӀвал ава и тухумар, Агъашкьулияр. Ахпа гьана винел къвезва гьа хуьруьн вичи, адаз къурулушдиз килигай вахтунда туькӀуьр хьуниз, гьана чирзава чаз вуж сифте атанватӀа, вуж гуьгъуьнлай атанватӀа, вуж гуьгъуьнлай атанватӀа, агъадай винелди, агъадай гьа сифте авазва гьанал авай чаз Агъашкьулияр, ахпа къвезва Йизбигер, ахпа къвезва анал алай Девришалияр, ахпа къвезва Бегар, Бегар чи миресар я, хуьруьн кьулал алайди я. Ахпа къвезва Умарар, ахпа къвезва На, вири са вахтунда ири тухум жезва, шеметӀар. Хуьрез килигай вахтунда. И ири тухумдилай гъейри гъвечӀи тухумарни ава, маса хуьрерай атанвай. Гьабур цӀаханбур ава, авазва михенбур ава, михенбур Рутул патай атанвайди лугьузва, цӀаханбур ЦӀахурай атанвайбур лугьузва, текиярни ава. Текияр Текидай атанвайбур. И пуд тухумни ава, куь тухумар. Но ятӀани чна хуьр са девирдани, са вахтундани тухумриз паяй туш. Гьа са тухумар гьар жединбур ятӀани, чпи хийир-шийирдик иштиракзавай. Жемят сад я чи. Хийир-шийирдиз вири санал акъвазна, сад хьиз иштирак авуна, сад хьиз вири кӀвалахар кьиле тухузвай Хпуьхуьрин тухум я. Ибур тухумар. Хпуьхуьрин хуьр къачуртӀа чна, хеб, хипер лагьай гафунилай арадиз атанва. Гележег дегиш жез, дегиш жез, адакай хпуьхъар хьанва. Гьа девирда, хпуьхъар арадиз къведай девирда, а патарив гвай гуьне патай, кьве патани гзаф кьадардин чуьллер авай. Тар-там авачир, ахьтин мулкар. ХъуьтӀуьз векь тагана лапагар хуьдай. Гатуз абур тухузвай ярар дагъдиз, дагъдин чил авай ацӀана. ХъуьтӀуьз хкизвай абуруз векь алаф гьазур тавуна, гьа и гуьне патар незвай. ГьакӀни ина сифте атана гьа чубанар, хипехъанар аватӀа Къуба патай, чпиз хуьр кутуна. Хуьр гьикӀ кутуна? Архиврин бинедаллаз, 1917 лагьай йисуз, революция хьайи вахтунда и сельскохозяйственный перепись фена. Гьа переписдин делилриз килигайла гьана тӀимил кьван малум жезва, сифте Хпуьхуьрин хуьр алай чкадал чӀехи кумаяр алалдай. Хипехъанрин кумаяр. Йифиз хквез чуьхуьз, гьана чеб къаткиз, ацукьиз, къарагъиз, юкъуз чуьлда авай инсанар. Ахпа гележегда къачагъар акъатна, угърияр акъатна, къвез ибурал вегьез, гвай мал-лапаг къакъудиз акурди, ибуру ахпа инал хуьр кутуна. Хуьр кутуна, 10 кӀвал эцигна гьабуру, гьабур язва Агъашкьулияр. Ахпа гьа хипехъан хеб лугьудай гафунилай атанвайди Хпуьхъар лугьудай хуьр. Адалай гъейри урусдал, урус чи Россиядин ктабра, картада Хпуьк лагьана авач, Хипек лагьана кхьена. Хипек. 1723 лагьай йисуз акъатнавай карта ава Дагъустандин, Махачкъаладин музейда. Гьа гьана гьа хуьруьн тӀвар Хипек кхьена. Архиврани Хипек ава. Гьам лезги чӀалаз ухшарни жез, гьам хеб, хипек лагьайла гьадак жезва. Ам гележегда дегиш жез, дегиш жез, и урус адал акьалтай вахтунда чи алфавитдал адакай Хипекакай Хпуьк хьана. ИкӀ арадиз атанвайди гьа Хпуьхуьрин хуьр. Хпуьхуьрин хуьр килигай вахтунда, лап фад, и сурариз килигай вахтунда чир жезва, гьикьван фад арадиз атанвайди ятӀа. Мукьвал атӀа зун кӀелдай студент тир вахтунда хуьруьз хтана, а вахтунда квез малум я, мелер ийидай тир, кӀвалерин къавар гьалдайла, шифер авачир, ракь авай тушир. ИкӀ чна са адетда са мелез руг акъудай вахтунда, ягъа пад лугьудай участокдай сур акъатна. 1 метр деринда. И сура кучуднавай кас дишегьли тир. Гьам кучуднавай чин винелди аваз, цавалди аваз. Исятда мусурман къайда лакьан атӀана, чин кьибледи хез хвена авачир, чин винелди аваз кучуднавай. Гьадан япагьанар амай ана, ахпа тупӀал авай, ихьтин хъенчӀин къапар авай. Са гъвечӀи гетӀе зан хкана, тухвана Дербентдин педучилищедин музейда ава исятда ам. И чаз къалурзава хьи, ина хуьр, жемят хьанва чи мусурман дин кьабулдалди. И абуруз килигай вахтунда. Ахпа гьа сурар авай чкадиз лугьузва векьинник, самбар чил авай гьана винел векьинник лугьузва. Хъсан техил жедай, цадай никӀер ятӀани векьинник лугьузва, ада исятдани. Вучиз адаз векьинник лугьузва? Фагьум-фикир авур вахтунда икӀ хьанва. Мусурман дин кьабулай вахтунда и сурар вири терг авуна. Вири къван, там михьна, кӀватӀна, гадарна, идакай авуна векь ядай ник. Техил цанвач, векь ядай ник хьана. КӀаник сурар кваз. КӀаник сурар кваз. Исятдани гьадаз векьинник лугьузва. Векьинникдин булах лугьузва, кьиле булахни ава. Ахпа мусурман дин кьабулайдалай кьулухъ сурар хканва хуьруьн кӀаник. Кьилди сурар ава. Гьа сурарин сифте кьиле са кьвед-пуд сур ава. Гьабур чна аялар тир вахтунда гьабуруз къван гудай чна, абур хашпарар, эрменийрин сурар я лугьуз. Мумкин, гьатӀа девирда гьа геж чиз атӀа сурар ам хьайила кьулухъ, лишанар кас амукьна, лишанар кьиле къайдавал авач. Ахпа гьа сурариз къван гудай чна, вини кьилел фена, им хашпарар сурар. Абур исятда къванер кӀаник катна, гьанам. Алгъана хабур мусурман сурар. Гьа икӀ арадиз атанвайди Хквехрин хуьр. Ахпа, гьелбетда, вири хуьрер хьиз, им са тухумдик хьанвайди туш, гьарна-гьарна кӀватӀ жез, кӀватӀ жез хьанвай хуьр я. 1886 лагьай йисан переписдин делилриз килигай вахтунда, хуьре авазвай гьа вахтунда 75 кӀвал. 75 кӀвал авай, гьа переписни кхьенвайди ча вахтунда, туьрк чӀалан перепись гьа вахтунда авай чаз, письменность, ну, пачагьдин перепись, императорский перепись, гьа вахтунда итимар авай хуьре 236, дишегьлияр 186 авай, вири санлай 422 кас авай. 422 кас авай. Дишегьлийрин тӀварар авач ина. Гьа девирда кхьенвай перепись дишегьлийрин тӀварар авач. Адет яз, адет яз дишегьлияр, итимрини, бубайрин, гадайрин, хтулрин, итимрин тӀварар авай. И инсанрин кьадардиз килигайла, гьа девирдиз еке хуьр тир ам? Еке хуьр, 75 кӀвал авай хуьр, конечно, еке хуьр тир. И переписда абурни къалурнавай. Низ гьикьван чил аватӀа, низ гьикьван малар аватӀа. Гьабур вири ктабда аваз, абур за тунвач ина, чилер абур, лагьайди, са кьадарбур инсанар ина амач, садбур лап тӀимил чилер авай. Ази бубадиз акьван чил авачиз гьана жеда дакӀан патал. Абур за чилер, малар кьадар тунвач. Инсанар аваз гьа ина вири. Ибур инсанар вири. Ина къачун чна Шабан Къурбанагълу. Къурбанан гада Шабан я. Идан 40 йис я. Яшар къалур. Яшар къалур. Гьадан гадаяр, Абукар, 12 йис. Яни 1886 лагьай йисан переписдиз Къурбанан, Шабанан 40 йис авай итим я, ва гьадан аялар. Са гада ава Абукар лагьана. ГьакӀ вири хизанар къалурна. Дишегьлияр вад ава гьа кӀвале. Али Амарагълу, гьадан гадаяр Абдуллагь, Абдугьалим. Сад 15 йис я, сад 12 йис. Дишегьлияр сад авай гьа девирда. Ибур вири ина аваз гьа икӀ перепись, 75 кӀвалин. Гележегда гьар са касдивай къачуна и ктаб, чирна ина аваз ирид бубайрал къведалди гьада чир жезва. Вичин несил гьикӀ ятӀа, гьикӀ туштӀа. Гьакӏ менфят къачуна. Бине алазва. Бине алазва, чкадал алазва. Бинеяр ава, гьарниз акъатнаватӀани. Гьина аватӀани, гьабурал и ктабар агакьда, гьабур чпи бине чир жеда. Шангъар муаллим, куь ина куьне къалурнавай векьерин, булахрин, ихьтин тӀварар, ахпа куь хуьре куьгьне мискӀин ава, чи районда исятда, зи фикирдалди ихьтин, амма куьгьне хуьрерикай сад куь хуьр я. Са жуьре исятда адаз и мумкинвилер, газарни гъанва, школани эциг хъийиз гъиле кьунва, са тӀимил инсанар яшамиш жезва. И лугьудайвал, гьи никӀерин гьа тӀварар заз чиз, жегьилрин мумкин рикӀел аламачиз. Мумкин рикӀел аламадач, жегьил абурун кӀвалах, абур, гьабур чир хьана кӀанзава чаз, вучиз чизвайбур кьван лагьана кӀанда чӀехибуру. Ина за кхьидай вахтунда лап гъвечӀи чилер, гъвечӀи мулкар кхьенвач. Основной чӀехи векьерин тӀварар Гумар лугьудай чка авайди я. Гумарни Гумар лагьай гаф заз, ам интересный я. Гумар лугьудай чка я, абуру са девирда там-тар авай чкаяр за чир гьал. ЦӀаяр хьана, кӀватӀна, михьна, адакай векьин иришар авуна. Гумар акъатна, гумар авуна, цӀаяр авуна. Гум цӀаяр башламишнавайди я. Гумар Агъа Макьарин граница санал алайди я. Границадал санал ям хьана. Ахпа Гумарди са шумуд тӀварар ава, гьана аваз башламишна НикӀер, Агъа НикӀер, Вини НикӀер, Гамзунал алай векьер, КъутӀал квай векьер, Цуьхъ гадад векьер, ахпа ана аваз Бакьад КьехӀев, Гьажид къвандик гвай векьер, ина аваз са кьадар ава. Ибур за тӀварар вири ина кхьенва, абур за вири ина кьазвач. Сувал лугьудай чка гьам чӀехи векьерин иришар я. Сув. Сув, сув. Сув вири хуьрериз авайди. Хуьрериз авачир сув авай векь авачир са хуьрни авай туш. Ам за чир гьал я, гьи адалай сувал атанваз за чидач, ну сув лугьудай векь ава, ана за и кьилди-кьилди паяриз пайнавач, гьа сувлан гьакӀ тӀвар гана. А Къуьлуьн НикӀер, ада кьадарни ина кхьенвайди гьикьван аватӀа вири, гьа чилерин, ада никӀерин кьадар абуру вири кхьенва, ктаб кӀелай касди чир жеда. Хуьруьн къенез хъфидалди гьалзава Куьрел алай никӀер, Куьрел алай чка, Куьрел алай никӀер, СикӀрагъ кӀане авай никӀер. СикӀирагъар рухуниз хъфена гьана, еримиш хьанва хуьруьн тӀвар я. Гьадал винихъ авайбур чи никӀер я. Ахпа къвезва Тукьунар лугьудай чкада, Тукьурар лугьудай чкада чӀехи никӀер ава, КӀентера чӀехи никӀер ава. Ахпа ягъу гвай чкада, ЦӀигърихъ галаз граница авай чкада чӀехи никӀер ава. Къарам никӀер ава. И тӀварариз, и абуруз гьардаз чпин мана авайди, гьелбетда. Авайди, Тукьурар, месела, тукьуна, ацукьнавай, ихьтин абур хьанвай, оползнияр хьанвай чилер я. КӀентер лугьудай чкада гьана ахьтин яд булах аваз, КӀентер булах лугьудай, гьадал атанвайди я. Ягъу гвай чка лагьай вахтунда ягъ чӀехи там я, гьадал анихъ авай дуьз никӀериз ягъу гвай чкаяр лугьузва. Вуч я ам? Ягъ там, ягъ. КӀарасар авай чка я, ам там я. Къалин там я, къалин ихьтин яцӀу кӀарасар авай там я. ВацӀун къуза пад я гьам. Ина вацӀ физва, и гуьне пата хуьр ава, къуза пата гьа ягъ ава. Гьа ягъун кьилел алай никӀериз лугьузва ягъу гвай никӀер. Куьрел алай никӀер лагьайла, куьрелди коротко авай, гьахьтин инедзава. Ахпа булахар лагьайтӀа, хуьруьн кӀани аваз исятда ЦӀарун булах лугьуз, 3 километрдин мензилдай гъана булах я, къайи булах. Гьам атӀа лап девиран авай булах тир, амма ахпа са арадилай а булах амукьнач, гунгар квай, хана, чкӀана, хканач. Гьа вахтунда хуьруьнбур физвай, хуьруьн патав гвай вацӀай гъизвай яд. Яд гъидай вацӀ лугьузвай. Урусри мяденда адаз Галай вацӀ лугьузва. АтӀа картада Галай вацӀ кхьена. Чна гьадаз яд гъидай вацӀ. Гьа вацӀуз физвай тир дишегьлияр, пакамазни нянихъ. Километрни зур, километр рехъ ава, километр рехъ гьикӀ атанвай а вацӀуз. Пакамахъ, нянихъ, са квар пакамаз гъизвай, са квар нянихъ. Гила фагьум ая, Низамудин стха. Са квар вацел пакамаз гъайи, няниз гъайи, гьабур гьикӀ яшамиш жезвайтӀа, хуьрек гьикӀ ийизвайтӀа, пек-партал гьикӀ чуьхуьзвайтӀа, чеб гьикӀ чуьхуьзвайтӀа. Гила гьар са кӀвализ йикъа 10 квар яд гьикӀ атана кӀанзава. Са касдиз бес жезвач, кьве квар вацел гьабур яшамиш жезвай. Ахпа и рехъ яргъал хъсан дуьз рехъ тир, гьадаз лугьузвай бязибуру муьгьуьббатдин, кӀанивилин рехъ лугьузвай. Гьам жегьилар таниш жезвай рехъ тир. Гадаяр фена акъваздай, рушар къведалди виликамаз, тунар лугьудай кьве тун авай, син ихьтин. Гьа синел, са синел чӀехи гадаяр жедай. АтӀа сад лагьай вацӀун патав гвай синел. И патал тӀимил зимихди жегьил гадаяр жедай. Рушар атай вахтунда гьабурухъ галаз суьгьбетар ийидай, чпиз кӀанибур хкядай. Ахпа за и ктабдани кхьенва, ништа лугьузва, гьикьван жегьилри чпин рикӀер сад авунатӀа и булах, и булахдин рехъ ам себеб яз. И рекье авай. Ахпа мад булах ава, Тукьунра авай булах ава, исятда хъсан къайи яд, гьана малар, фермаяр авай тир а девирда. Гьана ава, Тукьур хъсан къайи булах ава. Ахпа гьа КӀентера булах ава, Мекъин кьиле булах ава, и хуьруьн кӀани ЦӀарун булах ава, и ЦӀарун булахдик заз мад лугьуз кӀанзава. Ахпа гележегда хуьруьнбуру пул кӀватӀна, чпин харжидалди турбаяр къачуна ракьун, гьабуруз къирни яна, гьа турбаяр аваз хкана. Ахпа турбаяр муьрхъуь кьуна, чӀур жез акурди Эфенди Пашаевич чи глава хьайи вахтунда райондин, гьада чаз куьмек яз вичи патай шланг гана. Гьа са километрни зур шлангда аваз гъана, исятда хуьруьн кӀанел квезни акунвайди. Гьа яд хъсан къайи яд я, гьар са дарман я, гьазардин. Чухсагъул, сагърай, гила чун хквен инсанрал, куьне Эфенди Пашаевича рикӀел гъана, исятда чаз кутугна гьар хуьруьн, хуьруькай рахадайла, гьелбетда, инсанрик рахана кӀанда, инсан тарих кхьизвай ксар я, куь хуьрени ихьтин гзаф, ихьтин чи тарихда, хуьруьн тарихда, чи гьукуматдин тарихда гелер тур ксар ава, гьабурал. Заз и тарихдик рахадалди, инсанрик рахадалди, за куьруь капӀ кьве аткӀан лугьуз кӀанзава. Гьа девирда и ЯркӀи дереда авай хуьрер гьи хандин гъилик акатзавайтӀа, гьи ханлухлик акатзавайтӀа, гьикӀ абуруз азиятар, гужар ийизвайтӀа, гьа гьабурукай лугьуз кӀанзава. Гьа девирда, амма Сурхай, кьвед лагьай Сурхаян девир я, адаз Мурсал хан лугьузва гьа девирда. Кьуьчхуьр Саидан вилер, кьвед лагьай Сурхай яз, атӀа Кьуьчхуьр Саидан вилер акъудай. Гьа вахтунда Хпуьхъуьрин хуьрни гьа ихьтин са баладик акатна. Хпуьхъуьрин хуьре Муса лагьана са кар алакьдай, гьахьтин вич такьат авай, вич ихьтин буй-бухах авай, халкь патал зегьмет чӀугвадай кас авай. Им хандихъ галазни араяр авай тир гьадан. И хуьруьз са сеферда харж кӀватӀиз, налог кӀватӀиз атай вахтунда, ибур ийизвай рахшандар акурла хуьруьнрикай, ибур ийизвай истисмар акур вахтунда и эхиз хьанач. Адекватный жегьиларни атайбур гатана, чукурна ина. Гьелбетда, и кар хандал тадиз агакьна, ханди ракъурна вичин векилар, нуькерар, Муса тухуда ханз ярагъдал. Вичи балкӀандал алаз вуч фена, мад гьадабур галаз фена. Идаз хъсан спелар авай, хъсан ихьтин буй-бухах авай итим тир, идан спелар акъудиз туна, са-са чӀар кьаз, са-са чӀар кьаз. Спелар акъудна, гвай яргъа балкӀан вахчуна са яхцӀур тай цӀил акьадарна рахкурна. Залум кас тир. Гьахьтин зурба гуж авуна гьа Мусадиз, гьа ханди гьа девирда. И чаз къалурзава хьи, гьа вахтунда вири хуьрер, гьина вуж аватӀани гьа хандин лукӀвилик, азиятдик гужар квай. Гьахьтин кас хьана и Муса лугьудай кас. Гьадан исятда абур авазва, несилар амазма инал алай. Къазмайрал яшамиш жезва. И абурукай рахайтӀа, инсанрикай. Гьелбетда, атӀа девирдани, советрин гьукумат жедалдини чӀехи араб чӀалал кӀелнавай инсанар хьанва гьана. Гьабурукай са кьведал акъвазда, гзаф акъваздач, гьабурукай сад язва Мурцали буба, Муртузали буба лугьузва гьадаз. Гьам гьаждал фидай фейибурукай сад я гьа девирда. А вахтунда гила хьиз машинар, самолётар авачир, яхта физвай тир гьаждал. Ида вичи харж затӀни кӀватӀна, вичи рекьиз экъечӀна, жемятар им рекье тваз Куьрен кьилел фена. Фей вахтунда ида лагьаналда, за жемятар са дуьа ийида, куьне вирида амин лагь. Ахпа зун рекье гьатда. Ахпа ида са вичи-вичи кӀелна дуьа, ахпа жемятда амин Шерифали буба лагьаналда. Муртузали буба лугьузвайди адаз. Ахпа лагь бес лагьаналда, вун физва, чаз лагь, вуна вуч лагьанатӀа, чна вучиз амин лагьайди ятӀа. Зун жемятар лагьаналда, зи дуьа ихьтинди я, зун гьаниз фирай лагьаналда, фи акъатай, гьана зун иниз хтун тавурай лагьаналда зи гел, зун гьана секин хьуй. Зи сур гьана хьуй, пайгъамбар сур авай чкада. Ахпа гьам гьакӀ хьаналда, хтаначалда, ам гьана кьена. Гьадаз къван къайна, исятда Куьрен кьилел вини патани никӀериз фидай чкадал, сурун къван лагьана Муртузали бубадин, физ хкведай дуьгъриз. Им ихьтин са кас хьана. Са кас мад за квез лугьуда, Гьасан лугьуз, Малла Гьасан. Хъсан ван авай, ширин ван авай, Къуръан кӀелдай итим я лугьудай гьам. И хан рекьидай вахтунда, хан, и ханди лагьаналда, веси туналда, бес зун рекьидай вахтунда хпихъ авай Малла Гьасаназ эвера. Гьада зи кьилихъ Ясин кӀелрай. Ахпа ханди приказ кьилиз акъудна жезвай туш, им чандик квай вахтунда и Гьасан тухуда иниз, атана. Тухвана ида, им ваба азардик начагъзавайди я лугьудай, ам сад садаз къведай азар я лугьуда. Лап. Холера. Холера я, ну, ахпа им кьена, идан алай валчагъ тир, туда-сюда, идан ихьтин парталарни ахчуна Гьасан хкведа. Хтай са базар къарла, им начагъ жеда. Гьа, ида къудгъун азар. А вахтунда ихьтин амавалда, гьа начагъдавай кӀвализ кицӀ яй вахтунда, кицӀ. Гьа азар гьада къудгъуна, жемятдиз чкӀидачалда гьа хуьруьз. Ахпа ибуру гьа жемятдал къудгъун тавун патал гьа Гьасан авай кӀвализ кицӀ яналда. Гьабурун кӀвалер исятда анал алама, вини куьчедихъ са дакӀар авай, са гъвечӀи дакӀар. Ахпа им кьена ам хьайила кьулухъ, ахпа и кицӀ катна, хкадарна дакӀарда, катна атӀа пата гуьнедиз феналда. Гьана ина, ана иниз катна гьа гуьнеда кьеналда кицӀ. Гьа болезнь ахпа хуьруьз чкӀаначалда. Гьахьтин кас хьанва Гьасан буба. Гьахьтинбур мад хьанва, абуру хьиз са яргъал ам ийидач, советрин гьукумат жедалди хьанвай инсанар, мукӀелнавай инсанар тир гьабуру. Советрин гьукумат хьайи вахтунда 37, 38, 39 йисар чизва чаз гьихьтин кӀеви йисар тиртӀа, чи гьукуматда репрессийрик акатзавай. Гьа девирда НКВД-дин начальник хьанва Эмирбеков Мегьамед лугьудай кас Хпихъви. Им лап хъсан кар алакьдай, ихьтин викӀегь кас лугьудай. Ида гьа дяведин йисара НКВД-дин начальниквал авуна, гьамиша кесибрин патал алай кас лугьудай. Ахпа им дяве хьайи вахтунда дяведиз рекье туна, дяведа акъатна им атӀа Дальний Востокдиз, гьана Япониядихъ галаз хуьзвай дивизиядиз, гьана начагъ хьана, телеф хьана, гьадан сур гьана ава. Маньчжурияда азарлу хьана, гьана гьам секин хьана. Ахпа къвезва инал алай вафалу хва лагьана Исаков Эмирали. Им са шумуд йисуз хьанва начальник милиция Кьурагьа, Мегьарамдхуьре, Хивда. Ахпа вичин кӀвалахар хъсан кьилиз акъудна, идаз гзаф кьадарда ина наградаярни гана, ибурни агъуз вири ктабда аваз, кӀелайда чир жезва. Мурсал буба, им идаз муаллимрин хизан лугьузва. Вучиз лагьайтӀа идан хизанда ирид муаллим хьана. Ирид муаллим. Вучни школадин директор тир, им вали тир дяведай хтанвай, зазни и Мурсал муаллимди тарс гъайиди. Идан гада, гьадан хтулар гьабур Къазмайрал яшамиш жезва. Гьадан хтул им язва школадин директор исятда. Вадим. Вадим Загьидинович, и Мурсал муаллимдин хтул я. И хтул идан исятда адан школа хъсан жергейра авай школа я. Гьадаз за и кӀаникай кхьенва. Вадимаз къуй мадни агалкьунар хьуй вахъ, жегьил директор. Ахпа ина гъвечӀи къведа, ибур за ина мад гьа органра абур я. Баркаллу хизандай акъатнава ина Мансур бубадин, им заман судья хьанва Хивдани Кьасумхуьрел. Муькуь стхадин гада, имидин гада, судьядин куьмек, председатель чи райондин исятда суддин, гьадан куьмекчи. Алай вахтунда Соломон, яни кӀвалахзава. Инал акъваз тавуна жедач са вахтунда Эфенди Пашаевичал, Нежведиловал. Ида чи районда гьар жуьредин кӀвалахар авуна, Ашигастальский совхоздин директор хьана, гьана са кьадар кӀвалахар авуна, Герейханован совхоздин директор хьана, ахпа чи райондин администрациядин кьил хьана. Алай вахтунда пенсиядиз ял ягъизва. Саидин муаллим чаз чизва, школадин директор тир, и вечерний школадин, районда кӀвалах авуна. Гьадан аяларни исятда цӀийи хуьре яшамиш жезва. Юстициядин майор Герейханов ТӀагьир, им следственный отделдин чӀехиди хьана са шумуд йисуз чи районда. Исятда алай вахтунда ял ягъизва вичин. И намуслу хва тир Мирзешиф Эминович, им Изберда яшамиш жезвай кас тир. Им са шумуд йисуз хьанва ГорОНОдин, ама, заведующий ГорОНО. Школайрин чӀехиди хьана. Ахпа ина гьада маса жуьредин кӀвалахар авуна, лезгияр кӀватӀна санал, гьа вахтунда садвал общество авай тир рикӀел аламатӀа. Гьадаз регьбервал гузвай ида гьа Изберда, гьа лезгийриз вири патарихъай куьмекар ганвай кас я, гьа и Мирзешиф. Ахпа и за кагъа китаб кхьидай вахтунда хуьре амай агъсакъалрикай са агъсакъал тир и Гъани буба лугьудай кас. Гьа девирда гьадан 95 йис тир шад вилик йисуз. Им рагьметдиз фенва, идакай за кхьена, за китаб кхьидай вахтунда са кьадар куьмекар Гъани бубадин гана. Алатай девирдикай гьабурукай кхьена, идан аялар яшамиш жезва гьа Макьара. Вири гадаяр, хизанар хьана гьанал яшамиш жезва. Им Седредин муькъверин устад лугьузва. Им гьаждал фенвай кас я са шумуд сеферда вичин хизанарни галаз. Инал идан тӀвар кьадай вахтунда за идан бубадин тӀвар кьун тавуна акъваздач. Уста Малла Нисредин тир адан тӀвар, Гьажи Нисредин. Гьаждал фена, гьанай хтана, кӀвализ агакьнач ама, и Кьасумхуьрел хтана, рекье начагъ хьана, и Кьасумхуьрел рагьметдиз фена духтурда. Идан бубади вичин хизанарни галаз жемятдин куьмекдалди хуьре куьгьне мискӀиндин чкадал цӀийи мискӀин туькӀуьр хъувуна, хъсан исятда капӀ тӀятӀидай макан тӀвар кьена мискӀин. Гьадан бубадин ибур вирида. Ида вичи муькъвер абур туькӀуьрзавай, газрал кӀвалахнавай, вирида известный кас я. Куь гафарал алава заз лугьуз кӀанзава, Седредин Гьажи алай вахтунда, алай девирдин цӀийи макьавийрикай гьаждал фенвай сифте кас я. Ахпа инал мад акъваз тавуна жедач халкьдин къуллугъда акъвазнавай кас, Ямудин стха, Ягибеков Ямудин. 60 лагьай йисуз Кьуьбуьхра хуьре хьайиди я, зи ученикни хьайиди я. Гьа аял чӀавузни им амай аялрилай са тӀимил кьван тафаватлу тир. Фагьум-фикируниз, кьетӀенвилиз вичин гьакӀа, къубанвилиз. Зирек кас тир. Хуьруьн кавха я алай вахтунда. Гила хуьруьн кавха я, гьана чун кьабулзавай, чаз ихьтин кӀвалахар ийизвай, чаз рехъ-гъул туькӀуьрзавай, чаз вири кӀвалахар тухузвайди гьа и кас я, къуй вичихъ генани чӀехи агалкьунар хьуй. Са тӀимил и адакай рахун тавуна жедач. Лезгийрин векил Къазахстанда. Им Къазахстанда вичин кӀвалахдилай гъейри, гьана тешкилнава ида этнокультурный центр Самур. Гьадан председатель има. И председатель ибуру ина жезвай лезгийрин уьмуьрда жезвай вири мярекатра иштиракзава. ТӀвар язва Селимов Гаджи Назаралиевич. Чухсагъул, Жангъар муаллим, гьелбетда, ваз ви хуьруьнвияр гзаф багьа я, виридал икӀ акъвазиз хьана хьи, чаз, гьелбетда, вахт бес жедач. И куь ктабдин са кьил Хъуьпуьхрикай риваятар ава, яни гзаф авазва, за чир чун гьабурални акъваздач, абурал кӀелзавай ксар чпи менфят къачудатӀа. Заз акъвазиз кӀанзава, ана, живед мядендал куьруьз хьиз акъвазна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа гьам чи гьукумат патални, дагъвияр патални ихьтин еке гел тур вакъиа. Гьелбетда, гьелбетда. ЯркӀи дередин хуьрер, Хпуьхъуьрин хуьр ва амаса район чи Дагъустан и живедин мяденди дуьз акъудна. ЧӀехи живедин мяден арадиз акъатай вахтунда гьада ашкара авунвайди. Живедин мяден гьар са, бубайри мисалда лугьузва, гьар са, лугьузва, кас халкь ийидай вахтунда ам ризкьи галаз халкь ийида лугьузва. Аз мишекъат ЯркӀи дередин тамара, чархарин арада, а вацӀарин арада ихьтин мяден гьикӀ арадиз атана лагьай вахтунда, гьам Аллагьдин патай гьа халкьдиз ганвай тӀуьн я, халкьдиз ганвай суьрсет я, халкьдиз ганвай яшайиш я, ризкьи ганвай. Гьа и са шумуд виш йисара и мяден садан чин тийиз амукьна. Эхир тӀебиатди вич винел акьалдарна, алиб-балдай са кас са яргъалди акъваздач, ам яргъал ихтилат жезва. Гьам Къуръанар кхьизвай кас тир, Къуръанар кхьена гьада вахкузвай тир Темирхан-Шурадиз, вичи къиметни къачузвай, гьам ина къекъвезвай тир гьамиша хъсан рангарихъ, хъсан ихьтин вичин нехишар туькӀуьрдай вахтунда авун патал гьа Къуръандал. Гьа и ктаб им са девирда, са вахтунда лап агру гваз чуьлда авайла, идаз акуна са ракӀан кӀаняй нур гузвай ихьтин гъвечӀи-гъвечӀи кӀалар, къванер, шимедин кӀанер. Агь, лагьана ида, вуч ахьтин кас тир ам, хкана ибур яраб заз ранг жедач лагьана ида, им кана, са ципин кана. ГьакӀ ципин. Кайила идаз гьахьтин нур гудай къизилдин ранг алай хьтин, гьахьтин къаришма амукьна ида. Идан тадиз къачуна вичик гвай къелем, гьарфар чӀугуна. Я пакамаз килигайтӀа нур гузва. Им цавуз акъатна, шад хьана ахпа ида, и обложкаяр, адан Къуръандин, и абуна цӀукьуд гузвай цӀарар, ибур вири гьа гьадал кхьиз хьана. Гьада мичӀи вахтунда экв гузва. Чуьнуьх хьиз хьанач акуна, геологри чир хьана ахпа Хпуьхъуьз къвез башламишна геологар. 1892 лагьай йисуз сифте атана гьа иниз, Хпуьхъуьз, Хпуьхъуьхъ галаз договор кутуна, атай касди атанва, атӀа Донбассдин мяденрин чӀехиди тир Ауэрбах лугьудай кас, гьадан векил Антоната Фортуната лугьудай кас, гьамани Веру лугьудай кас галаз атана Хпуьхъуьз. Веру, гьабурун, абур. Атана ахпа мяден, ам чӀехи сход авуна, хуьруьн собрание авуна. И собраниедал ибуру къарар кьабулна, 30 йисан мундатда и мяден арендада вугуда лагьана. Кирида. Кирида вугуда лагьана. И киридин делилар ихьтинбур тир. Гьукуматди гьар йисуз, йисан сифте кьиляй 600 манат пул гана кӀанзавай Хпуьхъуьрин жемятдиз. Жемятдиз 600 манат пул. Са кьуд-вад йисуз кӀвалах авуна, Николаевский рудник лугьузвай гьадаз. Кьуд-вад йисуз кӀвалах авурла, ахпа ибурувай ам ийиз хьанач. Яргъал тухуз хьанач, банкрот хьана. Банкрот хьана, гьа и арада банкрот хьайи вахтунда Кавказда авалдай Кавказские минералы тӀвар алаз Англиядин синдикат авалдай. Минералы. Ахпа идан вил ацукьна и мядендал, и Англиядин синдикатри къачуна и мяден кирида, гьабуру кӀвалах авуна. 1917 лагьай йис алукьна, революция хьайи вахтунда англичанар катуниз мажбур хьана. Катдай вахтунда ибуру шахтариз цӀай яна, тер гун авай кьван шей вири чеб хъфена. Са шумуд йисуз амукьна, ахпа 1921 лагьай йисуз и адакай кхьенва Аким Къурбановичан ктабдани Ярви мяден лугьудай. Роман. Роман кхьенва. Ахпа гьам кӀелайтӀани гьадакай менфят къачур жеда. Гьана ахпа хтана совет гьукуматди гъиле кьуна и мяден, хтана кӀвалах туькӀуьр хъувуна цӀийи кьилелай. Ахпа 22 лагьай йисуз Дагъустан делегация Москвадиз Ленин патав фидай вахтунда гьадаз кьве пуд ртуть Хпуьхъуьрин мядендин патай савкьват лагьана тухвана. Чухсагъул, Шамгъар муаллим, пара сагърай, куьне ихьтин хъсан, гзаф интересный къайдада ахъайзава, гьелбетда, чак вири ктабда гъанвай кьван шейэр къалуриз хьанвач. Чна умуд ийизва и ктабдикай менфят къачуда гьар са тарихдал рикӀ алай чи ватанэгьлиди, хуьруьнвиди, лезги тӀвар алайда, вучиз лагьайтӀа и мядендихъ галаз гьакӀ хуьруьн, куьне инал гъайи ихьтин делилар я, лап ихьтин фикир желбдайди я. И чи эхирдиз ихтилатдин заз чи тамашачийрин фикирдиз гъиз кӀанзава и Хпуьхъуьрин хуьруьз бахшна шиирарни авазва, гьа хуьруьнвияр тушиз, а хуьрел, адан акунрал, адан инсанрал ашукь юлдашри кхьенва. Мирземет Салманован кьуд цӀар гъиз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. ТуькӀвенвай рехъ ва гьакӀ мискӀин гъанва газ, дагъдин хурал вав гвачни хупӀ дамах наз. ГъвечӀи ватан, вун истеклу я лап чаз, гележег ви хьуй авадан хпихъар. Гележег жезвайдак чаз умуд кутаз кӀанзава, газ гъанва, рекьер туькӀуьрзава, школа эцигзава. Алай вахтунда инвесторар хтанва. Инвесторар хтанва, карчияр авазва. Къуй куьгьне хуьр цӀийи хьурай, квез, Шангъар муаллим, куь яратмишунра, куь къекъуьнра цӀийи агалкьунар хьуй, сагъ хьуй куьн. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, эфирдик менфят къачуна, зун гьамиша иниз къвезвай кас туш, зун гзаф шад я и чи телевиденидал. Няни хьайи вахтунда зини зи хизандин вил алайди исятда ирид вуж ятӀа. Зи рикӀ алайди я. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи гьи Касумкентский телевиденидиз. Гьана кӀвалахзавай работникриз, Кьиле Агьмед стха аваз. Ихьтин хъсан пешекрар аваз. Мизамудин стха, ведущий журналист яз квез. Къуй чи телевиденидихъ исятда шумуд йис, 20 йис жезвани гьа телевиденидиз? 20 йис жезва. И 20 йисар са шумуд гележегда хъхьурай чи телевиденидиз. Вичихъ чӀехи агалкьунар хьуй, квехъни чӀехи агалкьунар хьуй. Квез чан сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьуй, чухтабур къаршиламишна, чи акъуднавай шейэр халкьдиз раижизвай. Сагъ хьуй. Амин. Гьа гьакӀ ийид чна, куьне лагьайвал, сагъ хьуй.